Au malas do hundul olo halak. Otik-otik jadi konten. Gabe ndang tenang iba hundul. Main Mobile Legend do au son. Ndang ho do Aili da? Aili? Ndang. Padahal laho na i. Jaga liro laho. Ada simpel lagi. Nomor dong. Hah? Nomor dong, Pak Ahmad. Ikut dulu. Tunggu. Wah, ada alat jangan lagi itu. Tiap hari, Pak. Tiap hari. Manang di topi ni sapil. Godang do rongi, tua. Hah? Godang do rongi, Sam? Sada do dia. Dongan do dia. Dongan do dia. Dongan do dia. Satu lagi, kalau Mas Marta bola lagi. Sahat tu ujung ni portibi on. Ai gabe lupa do ho di lage-lage. Ho do mani na umariba i. Nang di jalang marga boi aman, jala di toru ni sapil lima. Lupa do ho. Na di Singkil i do? I do. Dia nongkrong si kolonel kan. Orang di mana kita di mana kalau bang. Buruk kan? Buruk kan juga ya. Tangtu. Lihat dia dong. Izin di mana dong? Tapi mending berdua kayak ada soalnya dia begini kita tuh nanti. Ada sangat saling berteman, tapi pada. Terus, nah, dong, si Simalungun do, nah. Simalungun, Simalungun. Jawa. Jawa, Jawa, kata Jawa. Jawa. Iya, iya, iya. Karo juga itu tuh. Iya. Sadiharu, iya, kalau kon koordinasi dengan Rasul. Mungkin dia belajar di sini, makanya dong, di sini dong, sini, kan. Dia belajar di sini. Sudah terkoordinir muse si Jawa na i absen. Ayo, kuliah sih, dari dulu, ya. Yang merah tuh, dia, di, udah. Oh, terbulang dia mu. Udah, sejak. Iya. Kolbung lu, pertama lu, udah. Dari Muntir tuh kita telepon. Nah, sejak. Sejak, nah, betul. Dia udah lah, dari Muntir ke pesta. Begitu. Ima tingki penata 2000. Iya. Dari Muntir, iya, iya. Nah, sejak nama bos dia, Pak. Iya, mau diseri, kalau dari Muntir. Agak beda. Kalau kan Munte namanya. Munte do, Bang, dang dali. Beda do Munte. Bang, molo nga dali. On ma naung pakalua sian Tarna. Iya. Munte na tingki sejahtera, ro be do. Aro Munte do te, dang dali. Aro do te. Waduh. Aro Munte do te, dang. Tingki marbona taon si sejahtera, si kurang kau tadi lah. Maksud tu, na mambaton asli si Jawa na godang do i. Tak si Jawa pe dong. Nah. Ai si Albi. Piga waktu i dong do songon. Ale dong do Jepang ni, Bang. Baik, iya ma ison. Oh, iya deh. Si Albi gua. Baru na, Bang, ndak do baik ada joku na. Bogo pardepok. Timoti, tiga-tiga kan kos kaki. Begodang. Ise ma halakna? Oh, iya. Sendiri dokkon, Abang? Parholbung. Partanda rabun. Holbung. Oh, iya deh. Partohor tong godang itu. Kau begitu. Ba totok dope aha ni halak i da. Ya, punya halak i. Buat dia berek ni halak i da. Kan adong do permintaan ni halak i. Tarsongon hita kan. Iya do, kan. Iya, ini dokkon ni, aha, ini dokkon ni paracca i. Na mangkatai ketua ni kan i do. Ajaran ma uma, i do. Ajaran ma uma. Betul, jadi. Nah, jelas kami itu manusia, betul. Betul. Jadi kan na ibereng nasida do, ima na ituju. Jadi, i do kami, kan. Oh, lebih lagi mana sih? Partanda rabun dah sudah. Partanda rabun. Jadi kan ini kayak orang sama punggung gitu, keluarga ni orang gitu. Iya. Alai na puas iba mambege, mangaku lagi. Alai molo patorang pun, iya. Mangaku ya. Jadi dokter do, jangan bahasa Batak ya, kan. Itu parpuas ni dokter mambege dah. Ya, punya lagi juga. Songon uda si Hendra kan, tanda uda do. Karejo di Lanut di bandara, Partangerang. Sian ada be parberaknya sudah di zaman di, zaman di Beri Lima, mantap kan itu. Jauh penjajahan. Lari, lari, lari. Molo tingki bona taon i ma ro di? Almarhum. Oh, iya. Alana di dermaga i tong halak Humbang. Tomo kan. Molo manumpang-numpang kapal, molo ngaratu kan, sabo ni dia. Kan itu penyebab. Jadi tingki bona taon i aha. Sai na so hailit do hubereng. Anak. Ise? Angka na sian Sidimpuan. Sidimpuan memang tak ya, kita lagi. Tingki si Sastra udah gudang apa ni, udah percaya ho. Sidimpuan. Orang 2007, 2006 rai. Kegudangan. Perkerudung ro. Masuk, iya. Masuk ni tua. Oh, iya, ada di Sejahtera baen. Iya. Bona taon, oh, iya, iya. Orang 2006. Bona taon di Sejabat do. Iya. Jabodetabek. Iya. Berapa kali sesi bilang sih? Oh, iya, iya. Orang sih. Ba. Ai tingki mandata hami molo dulu, dia mulai diskusi mana gitu kan. Ya, udah paham semua. Udah juga. Mandata lah, kita tahu udah. Dia pikir semua kita tahan, kita tahan. Udah lah, orang mana. Baca baca sama, kenapa saya berdiri? Aku udah tahu ya, kalau aku gimana? Dulu gue mah aku. Molo au na pikirin na di Filipina do. Lalu di Amerika Latina, Bang. Sampai itu di foto, anak tanah, apa ya? Alai mangaku kan gitu. Godang halak Filipin margana Jawa da. Sebetulnya. Ndang lebih baik, ndang pas. Filipin, itu lebih baik. Filipin, halak brosing uda. Bahasa marga Musaho, ya, adong do donganku, hurimpu halak marga Sijabat. Hu chat. Iba bahasa Inggris. Tapi halak Filipin. Ah, merasa terus lo bahasa. Maksudku, bahasa, anu, lapatan ni Jabat i, na. Oke. Family tree, na, berarti kan marga do. Berarti ise na mangaranto on, atik na patutak ni Sibu i, torang ma. Satu Filipina. Holan Jabat iba da. Jadi goar ni halak i belakang Jabat. Tong mangaku. Iya, lain. pasti habis. Alana molo songon dia tong, Bang. Molo Karo, ndang tusi be arina, nga iboto si lima marga i nga manuk. Molo di Simalungun pe tong do songon i, sada pur. Marulaon pe halak i, i nama patokan. Marjambaron pe songon i do, tondong pusa i, sae. Karo. Atau dulu rasa kan. Jelas kan sejarah. Jadi, boasa ho ndang ro so Busiol? Parahel. Kami di mana posisi kami di sini? Ale, bagaimana ma carana manandung mangambil di sini itu? Pasti dapat ya, Tom. Oh, di parjolo, justru mana be? Oh, di parjolo, lapatanna. Boi ditarik. Molo hilang boi mate. Oh, lo, adong dope na mampu patorang polos tu kan i do na i. Kan i do. Lapatan ni turi-turian do, Bang. Kan i do. Per 2 tahun molo ndang salah. Ya, molo per 2 tahun nggak ganti lagi ya, isi be satu kali nggak 2 tahun kali berjalan. Jabodetabek? Iya. Iya, berarti satu kali lagi. Nah, molo bona taon pestana, molo ndang salah au, sahali 2 taon do ibaen. Alana taon hangana siopat ama. Sahali 2 taon, Bang, kita mulai. I do na huboto. Miliaran mulai ni. Aha. Songon na, songon i. Ndang sampe miliaran. Hampir ma i miliaran. Ndang. Satonga pe ndang. Wah, satonga ni, Bang. Nimmu ma nian. Ai tung na ro pe na sai angka panitia i ma mangido i panggalani, iya te. Ndang adong. Ndang sampe. Sai ndang sampe nimmu. Ai holan catering i pe sebelum tolu di 400 catering i. Tiga lima.